ngomong konten. Habis bang, putus ininya bang. Makain. Udah pada beres nih tinggal mancing. Oh begitu. Nah, seru dong. Kan ini uji skill, ada hadiahnya. Hah? Ada hadiahnya. Biarin kasih yang main lain. Bapak penyingnya kok digulung pak? Patah itunya. Oh, Sama pelampunya hilang. asik. Kayaknya bapak ini pemancing ya. Settingannya bagus ini. 5, 8 lah. Belum sih. Bajunya kekecilan. Kayak tempe ini nggak pakai di gulung. Ini dona dhuwur, Pak. Iya, dhuwur. Yang mau ngambil hadiah penitinya bawa gitu. Biarin biar dia ngodok ikannya lagi yang udah masuk kerap. Ya enggak? Cuaca hari ini diguyur hujan deras. Hari ini kita mancing bersama teman-teman di Kampung Kelapa. Katanya sih mau ngilangin stres. Lebih stres. Oh ternyata tambah stres dapat ikannya.